saopštenje zadruge iz Mljeta koje imam ovlaštenje da pročitam vama koji ste danas došli povodom vijesti, kada je rekao možda više dramatizovane i eksploatisane nego što je to stvarni razmjer ovog događaja. Nažalost, imam tužnu i tešku vijest za Brođane i za brodsku javnost. Inače, u rafineriju jer jedan radnik je sinoć poginuo u požaru, što je velika tragedija za Brođane, za porodicu, koristim priliku da izrazim lično saučešće u ime moje i mojih saradnika Evere koji čitave opštine Brod. Želim da kažem da sam se upravo sad vratio iz Doboja, gdje sam jutros posjetio naše radnike koji se nalaze u bolnici. Svi se odlično osjećaju, na pretragama su, odnosno u stvari, kako kaže ljekar, na posmatranju i prema izjavi glavnog ljekara, oni će biti upućeni, odnosno opušteni iz bolnice. Ja koristim priliku da kao načelnik opštine se zahvalim na velikoj podršci, odnosno spremnosti da se pruži podrška rafinerije, odnosno opštini Brod. Obzirom da je informacija o razmjerima eksplozije i havarije višestruko uvećana, ali svejedno želim da spomenem načelnika opštine Modrića koji je poslao odmah sanitetsku ekipu, načelnika opštine Derventa i naravno gradonačelnika susjedne opštine Zgodne Usparu, koji je obezbijedio prohodnost preko granice bez zadržavanja, pola hitne pomoći timove ljekara, jer se smatralo da je to zaista velika havarija. Želim da kažem da se noću svjetlo daleko više vidi i da sam lično bio na kapiji sa našom vatrogasnom jedinicom opštinskom, koja je zajedno sa rafinerijom uspjela rafinerijska vatrogasna ugasi i da nije bilo potrebe ni za jednom dodatnom vatrogasnom ekipom. Požar je lokalizovan i za prvi sat vremena, ugašen je. Evo, ja sam se fotografisao sa našim vatrogascima koji sam veoma ponosan obzirom na brzinu intervencije i njihovo zalaganje da se požar u pola 1, odnosno u 0:30 časova, u stvari danas. Želim da kažem da je treća smjena radnika rafinerije ušla da radi redovno na posao, osim tog pogona. Znači, duvalište, lično sam bio prisutan sa kašnjem od 1 sat i po vremena su počeli normalno, sve su u gradu odvija po standardnom način. Bilo je malo straha, naravno, rafinerije baš nisu rijetki slučajevi da se u rafinerijama dešavaju ovakve stvari. Nažalost, bila sa zaista kobnim ishodom, ali evo, smatram da nije takvo stanje kako je predstavljeno. Naravno, problem je bio i smo biti riješeni. Ja nemam nešto posebno da izjavim za svim ovim ljudima koji posebno želim da istaknem da je predsjednik Republike Gospod Dodik 3 puta me telefonirao, čak je bio spreman da dođe. Ja sam rekao da nema potrebe, vjerojatno on to i uvažio i mnogi drugi zvaničnici su me kontaktirali jer sam nekako bio u prvom redu na kapiji rafinerije. Rafinerija ima svoje protokole, ima rješenja i protokole za svaku situaciju pa i za ovu. Onda su jasno definisani. Želim da kažem da nije bilo uzbune u Brodu, da nije bilo alarmiranja jer nije bilo potrebe. Rafinerija je društveno odgovorna firma i nema tih čestica i toga što mi svi novinari pitaju, telefon se praktično ne gasi i to je sve razumljivo. Evo, ja bih želio da pročitam vama saopštenje koje je dala ova firma koja je vlasnik rafinerije i koja upravlja u stvari ovim preduzećem. Evo, ja ću da vam to pročitam. Dobio sam ga i dobio sam da upravo pročitam ovo kako piše. 9.10.2018. godine u rafineriji nafte Brod u Bosanskom Brodu, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina došlo je do požara. U 21:30 po lokalnom vremenu u rafineriji nafte Brod u Brodu došlo je do požara. Do 22:40 požar je bio u potpunosti lokalizovan. Povrijeđeno je 10 ljudi, pružena je potpuna medicinska pomoć, te ne postoji opasnost po njegov život. Jedan radnik je zadobio povrede koje su bile fatalne, život nije preživio. Oformljena je operativna komisija za lokalizaciju i likvidaciju posljedica havarije. Od 10.10.2018. godine
Službena komisija će pristupiti istraživanju razloga nastalog incidenta i određivanju razmjera posljedica. Rezultati rada komisije bit će objavljeni kasnije. Evo, to je to zvanično saopštenje za Rudežu. Obišli ste ozlijeđene radnike, jeste li kontaktirali s njima, što kažu? Jesam, mislim, oni su sasvim kako bi rekao, stanju. Razgovarali su, šalili smo se, napravili smo zajedničke fotografije, objavio sam i na Facebooku, svi se dobro osjećaju, idu pretrage, ultrazvuk i tako što je karakterizirano, bila eksplozija, bilo je i krpotina, uglavnom zbog posjekotine i nekakvo uguvavanje. Oni su na kraju izvršili svoj zadatak pa se onda javili za medicinsku pomoć. Tako oni su ispoštavali postupke koji tamo procedure, to je procesna industrija, ima svoje procedure, oni su sve to uradili što je propisano, se javili za ljekarsku pomoć. Ljekarska pomoć je pružena u nešto domu zdravlja, a uglavnom su smješteni, evo radi pretraga i eventualno sigurnosti, se nalaze smješteni u bolnici. Upravo sam stigao u ovaj minut, požurio sam da vas vidim i da pozdravim i da vam dam ove informacije koje smatram da su potrebne i po vašem zahtjevu i po tome što kao načelnik opštine osjećam potrebu da obavijestim brodsku javnost i sve ostale o razmjerima i ovo što mi trenutno zaista raspolažemo informacije. Samo malo, jedno po jedno. Načelniče, molim vas, malo dalje odavde upravo se održava sastanak kriznog štaba. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović također će biti prisutna. Dakle, nekako se ta panika digla na najviši mogući nivo zbog, kako kažu, eventualne ekološke katastrofe. Govori se o nekim naftnim mrljama već u Savi. Što vi kažete na sve to? Kažu da su mrlje izmišljotina i da nije to krizni štab, nego ranije zakazan sastanak za današnji dan, to vi znate. Samo postavljate takvo pitanje. Zakazan je sastanak za danas, mjeseca sutra, sa predsjednicom vlade oko plinifikacije, pretpostavljam, i rješavanja onoga što je prošle godine započeti razgovor između vlade Republike Srpske, odnosno vlasnika i Republike Hrvatske oko plinifikacije. Ja sam tu kao opština zainteresovan da se i grad nekako uključi u taj proces, obzirom da će proći vjerojatno dosta vremena dok se plinifikacija obuhvati i ostali gradova. Dok treba iskoristiti svoju prednost prijateljskih odnosa sa Slavonskim Brodom i sa rafinerijom i zato što se našao u ovom projektu vrlo blizu. Ja nadam se da će Brođani uskoro imati riješeno pitanje plina, obzirom da već i postoje nekakve predprojektne dokumentacije od ranije. Znači u tom svjetlu je vjerojatno i to sad što vi vidite da se organizuje taj sastanak ranije dogovoren, ja mislim da se on i održati, dolazi, mislim, direktor ili glavni za Rudeža u Rješovu, kako se nekako zvaš. Ovdje ta ekipa od ranije dogovorena i on se upravo će sastaviti u Slavonskom Brodu. Imate li podataka na koliko objekata je pričinjena šteta? Vidjeli smo neka polupana stakla. Pa jeste, polupano je stakala, rafinerija će i opština imati zajedničku komisiju o procjeni šteta. Nisu to štete razmjera kako se prikazuje, puklo je poneko staklo, ponegdje je nešto palo, uglavnom koji su bliže rafinerije. Tako veća, jača, ja ću vam reći iz ličnog iskustva, jača eksplozija bila kada je cisterna plina eksplodirala negdje između Broda i Dervente, nego ovo, bar kako sam ja doživio. Mislim sam da je potres lično, ali u stvari nije, svjetlo se daleko vidi, dobro je da je, nije dobro što je čovjek poginuo, ali dobro je da to nije tako kako je predstavljeno u medijima, društvenim mrežama i kako je prenešeno. Mnogo je to manjih razmjera i bolje nego što je prikazano. Što se tiče zagađenja zraka, i u Slavonskom Brodu zapravo mjerne postaje govore da nema većih prelazaka onih ograničenja, međutim Davorin Piha, predstavnik Hrvatskih voda, tijekom noći i jutros obišao je rijeku Savu i dao izjavu medijima da uistinu naftna mrlja pluta Savom. Vi kažete da su to izmišljotine. Ja mislim da jesu, ali ne znam, opet nisam vidio. Ako vi došli do informacija, do sad nije ništa bilo, ne može, mislim, obzirom da poznajem rafineriju, radio sam 15 godina sam bio izvršni direktor jednog dijela naftne industrije. Nemoguće je da dođe, rafinerija ima vlastite prečistače,
voda, vlastitu stanicu, ne može doći mrlja nikako, obzirom na postrojenje koje je pitanje. Hvala. Ali ne znam šta se to, ne sam siguran sam da ne može, to se radi sasvim drugom dijelu i nema prilike da dođe do rafinerije. Hoće ljudima biti namirena ova šteta? Naravno, pa prvo još jedno kažem, rafinerija je društveno odgovorna, smo već izvali, kažem, nema potrebe za neku jurjevu, nema takvih oštećenja koje zahtijevaju, ne znam ja nešto vrlo brzo, ali u toku dana ćemo formirati zajedničku komisiju od osobno, vjerojatno za neku domaćinstvo su velika ako pukne staklo ili ispadne prozor i ne znam, padne nekakav crijep, ali nema razloga da se to ne namiri, može to i opština sama da uradi, ali rafinerija neće to sigurno raditi. Na koliko objekata je načinjena šteta? Ja mislim da to je bilo noćas, ja sam jutro svet bio u pola 8, sam bio gore u Doboju, sad sam se vratio, mi ćemo reći da se prijave šteta, ubit će komisiju, radit će klasično. Što treba ne vjerujem da se već uradila, šteta je, vjerujem u rafineriji, ali da će se brzo uspostaviti proces rada, to sam uvjerenio. Razumijete, da se požar lokalizuje za sat i pol, vidjeli ste gore rafinerije danima i ne mogu se lokalizovati, su ugašeni, nije to takvih razmjera kako se predstavilo. Ali evo, tu ćemo vlasnika, ja nemam namjeru niti treba da nešto ne uveličavam, umanjujem. Ovo je preduzeće, ruske kompanije, oni njih ukazuju ovo što znam, to je sigurno ovo što sam rekao u ovom trenutku, sasvim iskreno i tačno. Znali ste nešto o uzrocima, ako ne, kad bi se moglo znati? Ne zna se, evo, ja sam prošlo saopštenje zarobe njefta, uzroci i posljedice se utvrđuju, to vi znate. Kasnije, ne znamo baš tačno, ne znamo šta je bilo. Uglavnom, ovo što sam rekao, to je jedina informacija koju znam, proveli smo tamo, ali nije to bila ni previše nemirna noć. Nismo alarmirali uopšte sredstva uzbunjivanja i protokoli koji opština ima za sve vrste nekih potrebe za nekim obaveštanjem i evakuacijama, nije toga bilo je duže informacija ovakve onakve, ali to nije ništa tačno. Još jedno kratko pitanje, je li ovo najveći incident u rafineriji broda vrata na ovamo? Pa ja mislim da jeste bilo nekih manjih požara i pamtimo, vjerovatno, zbog toga je bila uzbuna kada je od 90. ili 89. ne mogu reći tačno eksplodirala, u stvari bila havarija na Izomaksu. To je rafinerija, tad bila jedna od 3 rafinerije u Europi koja je imala Izomaks. Sad uglavnom sve rafinerije imaju Izomaks, to postrojenje je vrlo osjetljivo i havarije na tom postrojenju prave dalekosežne posljedice. Ovo sekcija 0,4, ja mislim da je to dizel ili prerada dizela ili nekog formata, nisam još ni pitao, to lako se može provjeriti na mnogo načina. Još jedno pitanje. Da li je Izomaks u blizini tog postrojenja? Pa ne, rafinerija je sva tu, ne bi znao. A da je došlo do požara u Izomaksu? Nema takve informacije. Ne, kako bi izgledalo da je došlo? Izomaksi se, baš kako sam ja čuo od ovih ljudi koji znaju, znači još jednom čula pa kazala, da se vrlo teško, rijetko mogu ugasiti. Hvala.